Það ekki oft sem það gerist að kirkja tekin í heilu lagi af grunni sínum, færð til, löguð hátt og lágt og annarkvort sett á sinn gamla stað eða nýjan. En það gerðist hér á Kvíabekk, sögufrægum stað í Ólafsfirði. Í október 2020 þá stofnuðum við Hollvinafélag Kvíabekkakirkju og eru nokkrir aðilar sem úr sveitinni og bara í Ólafsfirði líka sem hefur alltaf þótt mjög vænt þessa kirkju. Við fórum á stað og í maí núna 2021 og júní byrjum við á því að tæma kirkjuna innan og síðan þegar það var búið þá var hugurinn að því að við þurftum að færa hana á annan stað. Grunnurinn hafði klofnað fyrir þó nokkuð mörgum árum í sundur á norðanmegin við kirkjuna og hann hefur sigið 14 cm. Þegar þú varst inn í kirkjunni og labbaðir í norður endan þá labbaðir niður á við. Þegar við tókum gólfborðin inn í kirkjunni, þau voru alveg skræfa þurr, þetta eru sömu gólfborðin og var upphaflega. Við geymum þau og ætlum að nýta þau á allan hátt. Allt innviði í kirkjunni þurrt. Við munum ráðfæra okkur við þann sem málaði síðast, sem Kristinn Jóhannsson, kennari og listamaður frá Ólafsfirði, býr nú á Akureyri. Þannig að við líta valið út í að það reyna að halda því eins og það var áður. Við fundum þegar við losuðum bekki í kirkjunni, annan lits heldur en núna á veggjónum og við bara sjáum til hvort verður. Þegar við aftur á móti lyftum kirkjuna af, þá gerist það, komum vel saman á föstudagsmorgni og þá eru ákveðnir aðilar, smiðir sem að segja okkur til verka. Við þurfum náttúrulega að hafa fagmenn með okkur og það yfir byggingarnefndinni út frá Hollvinafélaginu Sigurður Sigurðsson og með aðila úr öllum inngreinum með sér þar og þeir taka alla ákvarðanir varðandi framkvæmdir á staðnum. Og það var náttúrulega búið að gangi mörg ár, þetta búið að vera svona hugðarefnin okkar í næstum 20 ár og ég vil bara tala það, en svona vantað efndir, eitthvað gerðist, en svo gerðist það núna á haustugum á liðnu ári, 2020, að félagið var stofnað, með það fyrir augum að hefja endurbætur á kirkjunni, löngu tímabær. Það er nú svo sem verið gert áður, 1972 held ég hafi verið klædd með plasti klædd og fólk hefur verið að grípa í þetta svona. En nú var hann orðin svolítið illa farin og það þurfti stærra framtak til. Við fórum á stað í júní þennan dag morguninn að byrja að losa hana af því hún var náttúrulega föst við grunninn og þá kom í ljós að bitanir sem eru þversum á 4 stöðum voru farnir af veggjónum og úr losnuðu, sem sagt voru lausir norðamegin. Og það sakaði ekkert við að lyfta hana, sko. Þeir ætluðu þá að taka hana þá bara í sundur, þessa bita, þegar við settum hana aftur út í innkeysluna til þess að geyma hana, því að meðan við vorum að skoða aðstæður við það sem kom undan kirkjunni. Það eru mjög mörg leiði sem alveg upp á veggnum og vitaði til að það undir líka. Þannig það næsta mál, það að athuga hvort að kirkjan muni fara aftur á sinn stað eða mun standa fyrir utan og þá verður lengdur girðingar og kirkjuhliðið verður fært líka og svo ég skjóti því nú inn, hann Kitti Steins úr Ólafsfirði, hann smíðaði hliðið. Þannig að garðurinn nú ekkert stór eins og í dag og það svo sem ekkert mikið hann vita, það ekki miklar skráningar sjálfu sér frá öndverðu þær grafir sem hér eru. En það eru til ansi skemmtilegar sögur sem að fólk hefur lent í ýmsu og upplifað hér ýmislegt í kringum þetta alls saman og við ætlum að reyna að gera því skil líka með endurgerðinni og við erum kannski mörg hér sem eigum ættingja í garðinum, forfeður okkar og okkur rennur svolítið blóðu til skyldunar að reyna að viðhalda þessari bara merku kirkju sem hér er.